Tetap. Nggih, Ida dané sareng sinamian, nika wau tarian hening yang diciptakan oleh Ibu Bona Alit. Boleh minta tepuk tangannya dulu untuk Bona Alit. Bagi sareng Ibu. Matur suksma. Rahajeng wengi para semeton samian. Uning lagu yang tadi napi judulnya? Uning? Ibu yang di depan yang cantik, tahu lagu yang tadi? Judulnya Taksu, di mana kita mengajak masyarakat Bali untuk selalu menjaga dan melestarikan dari budaya Bali. Apa? Lagu berikutnya, Kala Cinta Menggoda. Adik-adik di depan mau nari di sini. Tepuk tangan untuk semeton tiang dari Bona Alit, Sanggar Bona Alit. Waduh, yang tepuk tangan semakin cantik dan ganteng. Kalau lebih keras, semakin berlimpah rezekinya. Ah. Ketahuan nih semua. Lagu terakhir dari tiang. Jadi kita sebagai sesama umat manusia harus saling mencintai. Sapi, sapi. Ya kan? Di sini. Ini apa nih? Nah, nah. Ini HP megang, apa, ngerekam kamera kedua. Mencintaimu. Suksma, terima kasih. Oh, satu lagi. Oke. Van Mall. Kali siki niki. Ada request lagu Zamrud Katulistiwa. Kita happy-happy malam hari ini ya. Wusan Muspa, biar semakin bahagia. Siap. Aji Alit Bona, Ibu Agung Rai Bona Alit, Sanggar Bona Alit. Suksma. Mungkin langit iki, Agung iki, share. Inggih. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ngiring sareng sami natija. Jalaran antuk puja pangastungkara panganjali. Om Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Pinaka panglantur semah. Titiang saking Sekaa Drama Gong Inovatif Désa Bona. Rauh tangkil ring ajeng Ida Dané sareng sami. Ring kanjekan iriki ngwangun karya agung, pamungkah ngendet padudosan agung. Ring Pura Dalem Pasedana, Désa Adat. Mungguing daging carita sané aturang titiang. Mamurda I Gedé Basur. I Gedé Basur. Sapunapi mungguing daging caritanipun. Mangda ledang asih Ida Dané sareng sami naksiang pikalih. Oké, Déwastu. Asung anugrahan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kalih Ida Betara sané mayoga ring Pura Dalem. Iratu Ida Dané sareng sami kalih titiang Sekaa Drama Gong Inovatif. Tumangguhang karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Siddhirastu Tathastu Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Napi sané mawinan? Sesukat titiang niki lantas prasida ngayah niki ring Banjar Pasedana. Sat karya, nyanggra karya niki sira ten bunga, sira ten hérang. Sadurungé ngiring sareng sami nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Dados langan-langan. Dados langan-langan niki. Déwa sanitan lan kayun nguncarang Om Swastiastu di bundaran banyak anggo-anggo. Oke. Bawa tiang kalih pisan bangsa sami. Om Swastiastu. Yén sampun kénten kan ya, makenyem ya, ya. Napi anggona bayu semeton niki ring Pasedana, tiang marasa iri, marasa hérang, uling kirang langkung limang sasih ampun madanda makarya niki. Durung pamedalan. Durung ayah-ayahané akuda ida dané macompor niki. Akuda ya madangan jak sida beneng. Padahal tiang ini semeton niki jak akedit nih. Mik, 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 mik. 60 kuda niki. Niki mik dia durung bagus kata. Oh, wawanan tiang malih pisan. Padahal niki jak gedé dados presiden kok di kolera ya. Benjangan titiang ring banjaran titiang umpamine ngambil karya tadi niki presiden anto nika nih. Jerih titiang. Titiang percaya niki ring tetua-tetua niki. Sekadi Pak Yanano selaku klian Jaya Raga itu. Pak Yanano. Nggih, kan wénten? Wénten raris Rawantaka kadi Pak Putu Suardika, Pak Kadek Swastika, Pandé Raka, Ida Raga, Pandé Raka. Pandé. Aduh. Yang liang san mana ya gitu. Jauh ke Bragantan ada di kota. Mangkin gelis sing gedé, tapi malih dadi tiang, tiang memel, tiang lah di dia siki niki. Bagus sih dan ganti-ganti. Pak, tenaga dia kalau udah dia. Yuk. Bangun, bangun. Néné jani beli seken ya, tua gitu. Ah, amuné kejaran karya sih itu. Ada penglingsir, penglingsir apa nih nyalo. Tinggal beli, kita tetep deh belian. Ya ora. Aduh, saya tuh gitu. Yén kan tapi kan macan boleh gitu. Yén kan koné kian ini, berarti kan ora areh ini tuh pasti koné saja ini. Oh, oh, oh. Ini sing pamekas nak itu gak beli. Ah, beli, beli mentakon. Oh. Ah, aku do, aku do itu dane udah. Aduh, dia bisa ngatur nih. Cang sing jari sama orang nih. Ah, iya. Macam dia aja. Oh, masih itu. Aja gedé. Ah. Semeton titiang niki sareng titiang kan lulus. Adi, adi nyidang ambil karya gedé gitu. Nah, ini suba dadi pemimpin. Idang masih tiang di segera di kahiyung. Makin kedukung oleh Ida Dané Pramu. Tuh, ngawin idang nih. Ya, saya tidak mau satu cecek lah. Ke dalam, woi. Ya, di situ. Ye, betul, oke. Ye. Itu, niki, niki. Niki asal gede. Yén besik riki masikian sejeroan pikayun. Kéngkén ida atur karya gedé. Coba beli. Oh. Coba beli. Aku mau. Jadi beli minta, ida makarya itu. Nah, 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 kayak ini, kayak ini. Nah, itu. Ada bensin tuh. Nah, nah, nah. Lakon beli desakan, yén cara beli ngelah krama liu. Ada baga-baga, ada baga pengamanan, ada baga nyapa tamu. Yén ini nyén baga, ada baga. Kasih ada. Ini bukan tiang sedang bedik niki. Oh, baga. Dan dia bapak baga. Tapi niki kuang sobé baga pangidang pada berjalan. Apa? Dia punya itu baga. Baga kesenian, baga nyanyian dan lain sebagainya lah, situlah itu. Baga dadi asik. Oh, dadi asik tu, beli. Kéngkén dia mulut mungkin. Jadi, jadi, jadi. Gelah iraga. Adi ibadah tirta. Oh, satuan itu. Pipi tepung tiang ya kenyem-kenyem di mongkol jepun. Itu masih tiang ni. Apa lah, murah-murah apa nang tiang ya. Iya, bos ini. Yo. Ini barang tak aja. Kemudian kita buka. Kemudian ada yang nyongkol di jalan ni. Oh. Apa ada ni tiang kenyang, kenyang. Ya, apa kenyang, kenyang. Yén cara, yén cara beli dah tu. Lain rasane nunjang maluan. Baca sing lain ni. Ikan sambian ni. Artine, artine, ajin ragoe Madé Tirta pasti ngelah tunang. Intip, ya, intip. Tahu jak kenyang-kenyang ni. Takon ya malu. Oh. Yo, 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 kau, yo. Yo. Cara bengong bapa. Nolih pelaksanaan Madé. Jeg mawibawa. Wénga senyum Madé, jeg nyunyur manis. Yén sing beli anak mani, beli Madé, rasane kamu apalagi cewek-cewek. Saja, saja, Dik. Raos beli Madé, Dik. Beli kita pun kebun beli. Sing jas apa? Nah, oh, jadi untung. Oh, apa dia tidak sih? Apa beli deh? Bonggol jepun ada ngorok, kaya murah apa? Oh, ini ya, biasanya bapak lakukan. Sing nang kenyang. Nang, nang Tegarang, Bang, beli pemilik, aku sudah tene. Beli, beli. Ya. Beli, ya, kagak beli, ya. Ya, ya, ya. Apa mawinan anak kebuka titiang? Sahasa semu titiang makenyem. Sing ada lén. Apa tu mawinan? Apa ni mawinan ni? Bang, bang, liang ati titiang. Liang, liang, kenapa dia ni dah kenyang-kenyang, ada dah beli. Cara satuan beli barang, raga rasa, uyah bawang, liang, semua liang. Ada, apa yang itu? Itu jadi. Tapi rasa wareg tanpa ngedep, murah tanpa nganggo, kena. Bang beli nawang aja tadi. Ini deh. Nah, tuh, kan jadi deh. Nah, ini deh. Apang beli lantas. Sing jaga lén ané ngranayang. Padéwékan titiang demen. Nggih. Keluar di rananya. Napi punika? Kaping besik. Sesuka titiang mriki ngiring Ida Bapa Tandu. Uling cerik I Bapa meting-meting padéwékan titiang. Ngantos mangkin titiang lah lima anggén titiang makan, lah batis anggén titiang makan. Sangkaning guru rupaka. Wan, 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 wan. Mawinan sané mangkin titiang jagi pacang matur ring alit-alit. Nah. Sampunang san yén bani-bani alpaka bikin rama, nggih. Oh. Iya, ampun. Ampun pireng nika. Ampun pireng. Ampun pireng. Ampun, ampun pireng. Nang beli ngeporin minakadi ini pramana di dalam pasaran. Aduh, boleh kuning, beli. Oh, merasa enak, merasa iri. Pelaksana juga aneh. Sahasa sagilik saguluk sabayantaka paras-paros sarpananya. Lakar nayang yasa yatine ritatkala ada karya padudusan agung. Kenyah saja ini. Ya, ngandal bener ambil berkarya. Iya. Ida dané sareng sami niki sané mawasta karma tanpa pada aku palani. Artinya apa tadi? Artinya beli nih. Bopeng pitu mangkatiang sing ngerti-ngerti. Latihan setato kaset latihan. Hei, ibu ada pizza nasi bungkus. Apa di sini ada usaha? Yang agung dia. Sing wanda tujuan raga ngadah. Ngawin rena. Ida dané sareng sami kan kita. Tangan, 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 tangan. Tunggu mriki, paling bisa tepuk tangan iki. Aduh, nanti jadi semua. Nggih. Oh, ning ibu lagi belum, yang apa kadang ini kejang, kecil. Yang biasa kan beli tombol. Ini beli meng sana. Jadi kemudian ada yang sempit, tapi bagus nih. Oh, bagus ini. Semoga gantiannya. Nah, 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 jadi kemudian mati. Yang kaican-kaican lagi kalau nasi aku, lagi itu aku bono alit. Waduh. Yé, ni madan batu garba dawé. Apa suksmané garba, apa garba dawé? Oh, gara-gara batu man cewek. Wéh, ade kan udah pecah gitu. Beli masih obat, bang, pecah tu. Apa Cina kayak gitu deh. Ada bangsa mau jadi. Sing tagih. Oh, benar. Ini caranya dong. Cara bangsa ini dong. Dong, ada insap, insap, insap. Sing tadi gitu. Ini garba dawé, ini garba, ini jelas garba Lasmana. Semuanya batu jadi. Gara-gara batu males kemana-mana. Kumpul nulis enter kan. Aduh, oh, di nerangan dia, kena dia. Anu nomor telu. Apa tuh nomor telu, Sa? Beli setata, minakadi nakon titiang Madé, Madé Tirta, cuma tadi ngelah gegelan. Kanti mana sana beli ngubuh sapi. Aduh, beli ngubuh cilik. Ngubuh sedia. Nah, dia kalau mako di kalau lewat, kalau ini nah. Biar kalau ini lewat. Tuh, mudah di tas terus nih. Nah, ini nih. Maro aja mau takon sing khusus sana. Oh, gitu. Ini mah juga masih ngeri tuh. Apa cana? Bawa cana. Ada. Murah susana. Laki-laki ning suaka guna widya. Be, bayar beli sing. Sing, kenapa? Sing oleh ini. Duit, be, duit. Laki-laki ning suaka guna widya, ruang bulung ing ayusa semara wisaya. Be, jangan. Puri tengah ing wuh, sabda wacana, bukan ke. Artiné, artiné. Saja di artiné, artiné. Mana sing lain juga gitu, no. Laki-laki ning suaka, uling jenik, mula patut iraga mlajah ngawak. Oh, Bapak dari Belanda nika. Uling seneng. Seneng lagi, ya. Seneng raja. Di subané raja ruang puluh ing ayusa, manusa ruang katiban, sepatut iraga nyagiagang di padan semara. Oh, semara sing mana dari situ? Coba. Jalan. Tapi jalan. Ring tengahing wuh satu wacana gedé. Buka jani beli umur 50 tiban patut beli melajin awak, melajin déwék. Ri patilaran atmen tu nuku guru aku. Adi rasa beli menjadi mati patut melajah. Oh, patut melajah. Oh, udah melajah sih. Melajin pejalan mati ya. Jadi, pejalan semua ada pejalan mati ya. Jumlahnya 42 juta. Oh, si melajah pejalan mati itu. Iya. Oh, ada melalui BPJS. Oh, saja ada program. Jadi, udah kena ya. Jadi ngajak aku. Ya. Lan tresnaning pernah mungkin dia. Pasti kau dia. Oh, kita nutup. Jadi jalan ngrawos ngajak i bapa, ya lawan. I bapa patut mula beramo. Nenek baru. Ya. Ini nak mulai lagi. Ye. Ye. Tuli tuli beli nak orang. Oh, saya lagi. Oh, saya. Lah, enak. Dia kan senang. Ini gegelan, jangan dong kembali. Ada. Ini dong. Sira ada. Dia maklum. Gegelan ya, ini anak. Bonde ini. Bonde ini. Nah, namanya paling balik. Pukul ada pilih, pilih. Oh, tadi. Yo, jalan, jalan, sih. Ané madan Iluh Sokasi. Nah, Iluh Sokasi. Yang ada mantan, dong. Sukasi. Sukasi, saya. Oh, ada mantannya, dong. Oh, nah, Sukasi. Pleset-pleset, emang bunyi. Su kang kinarani utama. Kasih kang kinarani. Apa tuh? Sing nawang orang ada. Sing nawang. Yang sing nawang bisa. Orang apa lakon ini? Lan jani ya, coba kita bener lah. Apa namanya? Pang sing yang lagi bapa ketarik. Ayo, salah. Ini kan kali. Om Swastiastu. Méh, jeg jegég-jegég, lan ganteng-ganteng pesan anaké nonton. Sampun ngajeng niki. Yén durung, berarti satu perantangan dumun. Satu perantangan datang niki. Malih bos, iring tiang nonton drama kok. Sané majudul Sok Panarakan. Eh, adi Sok Panarakan? Drama gong basur. Kéné sampun yén penari jogjogan. Nadak tiang rem sareng Pak Pasek, owner Dewata Bali Channel. Nak sampun kocap karyanan naskah tiang sareng gong tiang Sanggar Bono Alit. Pakaian ampun tiang icéna, aksesoris ampun tiang icéna. Jeg makesiab bayun tiangé. Santukan tiang ten penari niki. Nanging yén iraga tulus ikhlas ngayah, pasti lakar ngamolihang karahayuan. Tan kénten? Tapi, jeg saja tiang sareng Ida Dané niki sareng sami. Yén kudang bulan kadén, sampun Ida Dané niki ngayah. Jagi nyanggra karya ageng niki ring Pura Dalem Pasadana. Jaman janiné, wénten ya ibu-ibu seneng mapayas, makutik, pasang bulu mata. Wénten sané makamen ATM napi adané? ATM napi ATBM? Nanging nénten engsap sareng swadarmané. Patut ngayah, ya ngayah. Patut ngaé banten, ngaé banten. Untuk para mertua, sampunang nyena duka yén para menantuné demen mapayas. Yang penting inget sareng swadarmané. Tan kénten, Ibu-ibu? Untung matuan tiangé polos. Nonton matuan tiangé. Oh. Kemudian, tiang ngemikpik niki. Tiang nak ngelah, Mbok. Mantan Luh Sukasti. Yén ba jegég, putih, buina langsing lanyar, cek ijek katin uling dunia. Mbok, Mbok Sukasti. Cek uling dunia, orang mapayas. Sing masih suwun-suwun ya mapayas. Kengénénan tunasé. Nah, ija kan mau uling tuni. Sing langsung tengai guminé, Mbok. Iraga nak ngayah niki, Mbok, ring Pura Dalem Pasadana. Enak ati, Mbok. Kondén, Mbok, ngantos Mbok yang mai. Nyén kalédér, Mbok, Mbok, payas, Mbok, nyén kalédér, Mbok. Emang Mbok lah tunangan? Sira tunang, Mbok? Sira, sira? Mbok ya sira? Kéngkén, Mbok, kéngkén, kéngkén? Kéngkén, Mbok? Sesudah iraga idup jani di désa. Jadi, pianak iraga sebetulnya saja, Mbok. Ya, serasa gaé gitu, iraga mantu sih gitu. Oh, nyangkén manggaé, Mbok, sing. Dia nak mantu, bapak nak mantu, mantu itu sih tadi gitu, yang gitu, loh. Saja, Mbok. Yang Mbok sumbangan bangun, Mbok tengahi, Mbok mara bangun. Yé saja, nyén wénten, Mbok. Yé. Ada dulu senengan dulu. Sing ada dulu jadi sebuah das sampai ada dulu jadi servis nampak. Saja, Mbok. Men Mbok mara, Mbok pesu to, pasti Mbok suud nyampat buin, Mbok. Bubuk manis, Mbok. Yé, laku. Jadi, iraga di Padang. Tapi aja lama sih. Saja, Mbok. Jani suba iraga nulungin i bapa. Ngayah, ngayah di banjar, nyambut raya. Sawiréh i bapa suba sampun ya. Saja, Mbok, saja. Jani suba iraga. Terus, Apang dadi tetuladan, Mbok? Saja, Mbok. Apang dadi tetuladan. Dadi nak. Apang dadi tetuladan Ibu Hyang Pertiwi, Mbok? Makéngkén tetuladan Ibu Hyang Pertiwi, Mbok? Kéngkén tetuladan Ida? Tusing, Mbok, jani ba yang orin, Mbok. Nang tegalan, Mbok. Anu, cén anaké jejeg anak. Taén Ida pedih, taén Ida duka. Saja, Mbok, mondok pecun ina, enceh ina, tetep Ida ngicén buah-buahan. Ajeng-ajengan, padiné mentik, Mbok. Yéh, uling anaké. Uling anaké, Mbok. Saja sing ada Ida, Mbok. Cek napi aja konyangan Ida. Cek sing Ida konyangan. Saja, Mbok. Jaman jani, liu anaké bisa ngaé nuklir, ngaé pesawat terbang, sakéwala ngaé biu abulih tusing bisa. Ada né bisa ngaé biu abulih, Mbok? Yén sing ada bisa, Ida yén bisa. Buat ya, Mbok. Saja, Mbok. Coba, Mbok. Kopi bimbo, ya, pakainya, ya. Mbok saja, Mbok. Yé, nak mula duweg ya, Mbok. Maan yang tunang dini, Mbok, yén ba yang duweg, Mbok. Cepat, mati dong, mati nih, Mbok. Nah, ada né demen yang dini, Mbok. Masa? Ada, Mbok. Ada nih, Mbok. Inisialnya Wayan, Mbok. Mbok nama? Iya, Mbok. Pasti Wayan Duda. Wah, Wayan Duda yang model. Nak suka tua, Mbok. Iya. Wayan Lembek. Wayan Lembek. Sing, Mbok. Wayan ané umahné lor Banjar Dana, Mbok. Iya, Mbok, Mbok. Wayan Diata, Mbok. Ada dini Wayan Diata, Mbok. Nah, sing maan panakné, bapakné kanggo, Mbok. Ayo, sing maan bapakné. Mbok, ada masih ada sebet sang hyangé, Mbok. Asané yang ja, sing panakné bapa karang, Mbok. Men temu tiang ketenten, dina tiang sing mau konyéné, ora tiang sing panak bapa karangé. Temu tiang sing mau komang kurang pak roda itu. Ora masih tiang sing panakné bapa karang, Mbok. Sing ada, sing kéto lho, sing dadi lho, ngomongné kéto. Kalau yang kena-kena, nak sing saja yang panak bapa karang, Mbok. Menyet, ini orang. Yang makan aja oleh kucit yang. Aduh, aja kucit, ini mana ini obat, ini ada kucit. Pasti belas agama balik, Mbok. Anaknya ke kene. Seselang itu, lho. Kita dari Nando. Harus strong. Saja, Mbok. Jangan gaé. Saja, harus semangat, ya. Tapi dari Nando itu masih strong. Saja, Mbok. Sekarang, ini jani sih itu. Ini asalnya sebuah langsung pemain, eh. Ada yang takut, Milo. Iya, Bapak. Oh, Adi jak mundur. Adi mengél-mél ini. Pokoknya, pokoknya. Sing aman, lu aja. Pokoknya jadi. Ini jalan-jalan. Tadi dia jago-jago tuh. Ini caranya dia asik. Wih, bukan nyarat nih. Eh, Ratu. Oh, subuhnya dekat. Kalau nah, gedé kan, wah, ini gue. Oh, iya, beli. Nah. Sira niki, sira? Yé. Yang adéné, yang adéné beli. Adéné, adéné. Saya tadi beli deh. Ya, saya Mat. Mat. Itu udah orang-orang. Nah, kan ini loh. Oke, Mat, Mat, beli boleh juga. Kalau di Kang Kemang, beli tinggal ngumpul. Beli. Nah, ini lagi, Mas. Ini ada cangis. Nggih. Tiang nak jagi numbas bubuk, nggih. Numbasan tiang di bapa bubuk. Adi lakar numbas di bapa bubuk. Patut, nggih. Ini semuanya tiang. Iraga dadi tiangnya patut mula bakti tekin rerama. Sida melah beli ini kecunduk ajak iluh. Beli lakar ada, lakar raosan. Aduh, ada dia jadi. Orang-orangnya. Kau mati pula kurang. Yén dini. Yén cara sing ngene. Sing kena penunduk jak cara matembok di care kena ya. Apa tuh tembok di care, nah? Sing kena penunduk, sing kena penunduk. Oke. Uling pidan, beli bapa ngoreng gedé, terus agam. Mau kelo, pemake nyawang. Oh, nyawang. Lan jani madon jago. Orang tadi madon jago. Sing. Mau kelo, kan? Nah. Sauré beli. Suba uling pidan ngelah rasa tresna dadi. Mawayang gadang, ini adi, suba jatuh tresna. Nah, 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 lanjut. Lanjut, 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 lanjut. Sing sida yén beli ngraosang kuat ibuh padéwékan anak beli. Sawiréh anaké buka beli lacur terus kaliwat muncul tanah nulengek langit. Rakyat sida yén penadi ngisin keneh beli. Aku mangkin raos ini. Tak kula kuas saja nganggep murah ketresnan nggih. Nak kangwang lo, anak beli adin beli, nak mau jaja bolong lo. Apa tuh jaja ngoyong? Lancip, oh, lancip. Beli, Beli Madé. Yén kéto sih beli ngorang, jeg asa yén ngraos jadi di tengah, sing luung rasanya. Kéngkén kan beli rumah tiang ke kubun tiang itu ngraos ya di bapa. Nah, to maklum. Oh, nah, lo utama. Di jalan, jalan, jalan. Jadi tentangnya tamu ya, mai mulih. Sesumpun inggih bapa. Kéngkén raos dengan aja ading ini. Nah, nah, pamidih bapané lan ajiang, nah, tuh. Pang sida yén ia rahayu. Yén awané kuda temu di jalan-jalan. Temu raos ing puluh kali. Bapa, yang bisa memamit, Pak. Yén, ya, malu, kéngkén, bapané. Mau jani ke pondok, malu bang bapa di jalan raos. Ajak ading. Pamit, Pak. Rasa let kena bapa. Ngobrol cening sedang manyanyi, ading. Mirip sida yén cening latang ngatep ngematan raos, tapi kesenangan. Nah, yén alih buka jani, raos sendiri suba di bapa. Mirip juga catur asramané suba lakar sida cening lakar nyawa. Yén kahawanan kéto. Suba mirip rasa cening mayusa duang rasa. Patut Déwa pagi-pagi suaka Buddha Widya lakar nyalan madan griasta. Mirip suba adung cening tekén adin cening sepasti. Nah, pang jani lakar bapa sida ja lakar nyuadayang. Ukudan ceningé ngatepang tresnan cening lawan tresnan. Nah, masa masih bapa liang kabita, lamunan bejani paripurna. Sing té hawana begitu. Yén amoné semangat Ida Dané ngaturang ayah, né madan kebaos panca mahayadnya. Nah, yadiastun pikayun pamargi itu masih dana. Nah, itu tetep masih yadnya. Nah, jani cening ngajak bapa ngayah diri diajak Ida Betara, itu masih kebaos. Sing ja lempas tekén panca yadnya. Nah, kéwala jani rasa sebet keneh bapa né masih kerawanan kita. Yén petik-petik bapa mirip ada 40 tiban lebih. Cening kalih mimi kalih rama idup. Né satmaka belin-belin ceningé ngukup ira anak idup. Suéca Ida Sang Hyang Widi muas sida kelih anak idup. Nah, suba marasa ngelah né madan putra suputra. Sida ngordiang ibu punika jangkas sida lakar laksananya. Sané madan putra sadu gunawan mamadani. Mungkin, mungkin. Iya. Ada rasa kemampuan gitu. Miragi minakadi baos anak ibu ke bapa. Benar. Gumantengané. Titiang dados putra, anggén bapa pianak. Benar. Napi sané sampun kapica ring sikian titiang, sadia titiang mabagian. Wani sampun minakadi titiang tresna sih lulup ring ipun Ibu Sukasti. Sané mangkin titiang nunas ring bapa. Sapunapi ja mangda bapa prasida mrika ka kubon i bapa Nyoman Karang. Utsahayang minakadi pidabdab titiang, pidabdab bapa, mangda sida titiang jatuh karma sareng. Nah, indik ulekan bapa ring sikian titiang, ring celenging gegana, ring siwa dwara. Nah, cening Tirta, dong ibu cening sumenia. Bapa mula misadia ngetohang pianak. Mapan di payanan lakar sida nyén bapa malih pidan. Pang sing cara ketapuan sang jagat kan nyén anak bapa menggantung di. Nah, itu lawan jadi tunggu ke jalan bapa lakar. Ya, itu masih didengar, didengar. Sawiréh Bapa Ratu, Bapa Jati, Lakar metu rasa saking sementara. Aja nih. Ini, ini ada pesan yang lepas saking janjian dulu. Jadi, pasti kau ngedoh orang mana, beda. Karena dosa di buku kami. Aja nih. Wih, sing rame. Di Ramoni rame, jadani penonton. Suksma niki atur tiang. Titiang ngayah niki. Wantah tuk-tuk. Mapayas, nah, sekedar gitu. Kalau ngeten, ramian. Astungkara suksma niki Gung Aji Alit niki sareng tiang nyambut Parama Ledang niki. Punika taler niki penabuh sareng sami. Yén dados pinunas titiang niki karya agung. Karya agung ngedeng niki punapi ampun. Ida dané ampun lelah pisan. Hibur ida dané sareng. Yén cek, yén uning napi wastané, lagu, gending, karya agung. Napi ané kéné niki madaging suntik keladi. Nah, kita, niku apa nih karya agung niki? Nyampat macanika masuk, masuk ke jalan. Nyampat macanika masuk ke jalan. Niku, niku ciri khas Madiun. Dibi tiang ke Kintamani, jak aéng tebus dulu. Dan dingin juga di Kintamani. Niki ngayah ring Bono jak tebus panas. Tapi mau ini panas. Musik karya mayah LPD. Sami kan mayah LPD. Musik karya. Kan ada. Mangkin apa nih kepusen komedi ki kalau buka kan. Iya, nah, mulai kita rasanya mirip aja suara gitu. Ya, mone-mone cek asane kayak emal gitu. Oh, lele dori gitu. Oh, coba sirang. Ini mas tadi niki. Niki ulian kena tiang liang. Liang. Napi mawinan liang? Si seget tiang ngiring niki mekel garon. Ida nak sugih. Ibu ngata brana. Kadi rasa mobil Honda jeg ning ring bukan banyak, ring bukan Gianyar. Ida rarah bukan baron. Bukan ida dane, ida jero gede basur. Jeg sing kuangan tai. Ya tadi rarah jeg sing kuangan tai, jadi bekal baron bagus. Ibu atau branu semangat sampai ke sanyo, ampun wonten matang pipis. Nomor puluh kan kuda nih. Nah, ragane bandar togel, sekan lah pipis nih. Wah, angkal. Yang lah nyamu abisik lagi. I Bojes jak lamo jak kiwul pesan itu. Wah, nundun. Pengbangun orang ibane jani jak. Jes, bangunnya banci Jes. Cang bo kenyal mimpin. Bangun banci Jes. Baik, nggih. Ida dane sareng sami. Sira sane wikan niki ane nglarang adi urip. Adeno amnesti lan jano. Ngagetang lemo tanpa dosa. Niki sampun wenten. Niki di Malang sampun wenten bagi mata. Sampun. Oh, kok undang aja ciliak Amerika. Cek bo bangun sana. Weh. Aduh. Mula dua sanggar Bona Alit. Ya, so. Tepuk tangan dong sanggar Bona Alit iki. Nah. Asik banget iki. Buat tawang begini sing gitu. Sing bisa ngigel, lek-lek angklung kembali. Tukang polling lu butuh. Itu nguli. Ngangkat kencang begini pangkal bangko. Ini aneh lah kayak ini. Oh, ya aneh. Ah, buat awak timbal sing bisa ngigel, lek-lek angklung kembali. Apa lah ada ceria itu ya. Ki Pragat ceria. Oh, ya, apa lagi tuh? Ini. Keren. Harus. Jauh. Bareng deh, bareng deh. Balik. Oh. Aduh, dadi ikut nih, terus geli kan. Nah, lain. Aduh, ikut di mana, Bang? Penabuh bo, penabuh bo sakti, sing nang urin, barong, barong, gitu. Anu, les, no? Les, mano, no? Eh, legal-legal apa dewa-dewa laku. Ane kini tuh, apa namanya, apa tuh? Ane rejang, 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 Ibu. Oh, rejang, rejang. Lip, Lip, tolong, Lip. Rejang, Lip. Ane tua ada, Lip. Coba, Lip. Tuh, ada Rejang Dewa, itu namanya. Rejang Dewa. Dewa, Rejang Dewa tuh. Apa? Rejang ke kiri, kau muda Dawa tuh. Dawa masih ada. Itu aja nih, ya, Lid. Ya, Lid di Bono. Oh, ada tuh. Nggak mau Lid, aku aja tuh. Ya, Rejang Dewa, Manuk Rawa, apa lagi sih makan? Jangan dipikir sama tuh. Nah. Itu Manuk Rawa, kan itu. Lid, Lid, sulit, sulit. Eh, sekan, sekan, Lid. Eh, sing tadi gal. Terserah. Tuh, ya. Lah, itu, ah. Eh, kang benama. Eh, barong sih, barong. Hah? Barong. Aduh, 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 aduh. Barong. Boleh, boleh, boleh. Sudah. Boleh, noh. Tekan lilit. Ya. Karena sing bisa ngigel lilit. Langsung lesok. Ya, lah. Tepuk kami. Belum dapat sampun. Tepuk tangan untuk Sanggar. Luar biasa. Di daerah niki. Ring gumi Bono niki nggih. Suksma niki dari penonton sareng sami. Sanggar Guna Alit luar biasa. Iya, iya. Ini anak orang gitu. Bisi orang kiul bungutné jongos, orang gitu. Sing ada orang jongos. Yén sing bisa menghargai nyamuk, berarti ci orang tidak berharga. Oke, orang lain. Ora, ora lit. Anak ini sih. Ci joyo berangkat nilai nyamuk. Sing. Dija ya alih, bo. Ci ora mau nyamuk ajak cang sing. Cang bagus misi Anjasmara. Oh, Anjasmara. Oh, orang ada di dia tuh bagus ya. Cang yén ci sayang cang, bo. Cintawi. Apa tuh? Kuluk Kintamani. Angin. Protes marah. Jadi, udah, enak aja. Sing lalu. Ci marah orang cang. Yul sing teng ngayah. Itu nanti seru-seru seneng selfie niki ngiring-ngiring. Karena dia niki, oh, jak sewa oleh cukur seperti niki niki. Kelihatan mahal niki. Oh, sira seneng, seneng selfie. Weh, terus salon cang main dua ngesok ben selfie. Awak dong labang esan kelut sok kaya kan. Nah, dodo. Eh, jangan wajah seorang dipakai masalah. Wajah kriminal tapi hati orisinil itu yang penting. Punapi, cok. Yo. Bo jeneng ke keto ijo, yang tetap gitu. Yang penting jani ini, yang paling berbahaya tau Ji. Apa? Wajah cantik tapi hati penuh bakteri itu yang berbahaya. Aryo aku kene ini bisa kunyit dadi kucit. Wah. Bahaya itu. Sing anu keto dini penciuman, bo. Yén di jak kompak. Diastun yo. Nah, kéngkén. Kéngkén carané. Oh, ya, aku mulang pengidang mau payas ke salon gitu buahnya. Oh, mau payas. Ci sok kaya kan mau payas timpal main. Sing, payas timpal main. Ah, jes, jes. Payin dua asal kali setelah pipis gitu. Ah, jek, jek, gitu, gitu. Cicing. Cai monyong. Apa, Jes? Kakakku sayang. Ah, aku cinta kamu. Terima kasih, Jes. Kakakku sayang. Aku sangat cinta kamu. Cicing cai. Wah, bangsat. Cara si cicing. Brengsek cai. Sir. Apa lu, Lip? Sir. Oh, brengsek nih. Sing, iraga kan memang aja ragu. Tadi ya? Iraga kan lah. Ini kan lah makanya garong. Oh, bos saya Garong, bos saya makilit. Wéh, yo tren mang ide apa tuh? Tanam kan bilang cocok tuh. Wéh, apa tuh? Garong, bos. Dané bagus. Bagus, bagus ya di dia nu. Sugih. Oh, sugih ya di dia nu. Heboh atau berandung. Yang orang. TV di Gianyar, cengek motor nyari lah. Oh, itu nak tukang parkir sih, nak motor, bener sih. Sing, sing gitu. Nyai cik, tangkil, tangkil. Nyan. Mekel garon. Mekel garon. Oh. Oh, ini. Durus, durus. Mekel garon. Mekel garon. Durus. Benar. Yén gelar lur datang, hai. Tapi betul, Bang. Bang, bang, gelar lur tu. Wah. Ya, muni, muni, guys. Ya, muni, muni. Gegen, yo. Wibawan mekel garon. So Makalebaran di Ramayana. Di Ramayana seperti Rahwana. Seperti Ramayana. Makalebaran waluya Ramayana. Ramayana di tukad Pakerisan. Titiang Laksmana. Adin titiangé kuluk blangkong. Dia nak ngenjol makalebaran. Sapunapi wénten jagi baos makalebaran sareng titiang, nyaman titiang Kojes. Durus mangkin. Punapi wénten jagi. Oh, Bang, Bang. Oh, Bang. Kerja ke dulu. Yes, itu aku Bang Gaji. Muni kudang tiban aku. Nah, lu. Coba, coba, coba pikir. Cang berpikir. Tekan radio nih. Sing naik kan. Soalnya nih, radio nih, bunyinya sedap gitu. Kadang-kadang bisa bunyinya. Ah, nak mula kéto, muka baru nak liur ngajang jago petang. Iya. Ah, iya, tenang kok. Yo, ya, melu, melu. Kita nampi nih, Bang. Tunangan. Sira sané kena mekal. Coba niki cingak, oh, bajang-bajang akésan niki. Sira sané demen. Mangkin, mangkin, mangkin nunggu dah. Los pasti udah niki bayar. Nén, nén, nén. Yo, wéh, nén malu. Apa malu-malu kok yang tunang? Pesennya tuh. Mangkin, mangkin, nuwun. Pindah, Bung. Dogong. Ampura niki. Titiang nunas bisa jatah duit. Wah, dia ganti ini amat nih. Silang jebos wana. Pang wénten angin titiang pokoknya. Nah, nah, Bung. Cek, satu, dua, tiga. Anom, men kéngkén, patrimin banyakné. Sing buang, sing mati, jani. Beli sombong. Di Patih Agung sing taén makirig. Dija keneh cainé. Adi Patih Agung lagi Anom, ben Patih Agung, bocah Patih Agung. Bocah Patih Agung. Anom, di. Badek, badek. Anom serem. Udah tumben di drama, ya. Ah. Mak, gini-gini, Nom. Cai Anom. Maksud cai kéngkén, Nom? Jani sing buang ci mati, jani. Wah, ya Allah, mandangkan, Nom. Dan sakti. Bilang-bilang ngawatai benglang pada wajib. Nah, Nom, jani, tandang. Anggi aji, Nom. Parah, Lét. Sorry, Lét. Ngatur, Lét. Lét. Ulang itu, Lét. Yuk, Lét. Sejaba Trisakti. Tuak arak. Apa bensin, Nom? Bir Bintang. Dan lain sebagainya. Jani Anom harus mati. Lebih apa lagi, Lét? Pangeran Bagong, Lét. Sing mempan. Oh, matiang, Lét. Sing mempan, ira. Matiang siap. Yén ira siap, saung, kali, Lét. Yén ira saungé bang bareng jelek. Lét, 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 Lét. Ampura, Bang. Nika wau kaki. Kau kan dari jalan. Punapi niki? Ya, mangkin. Sukasti. Sukasti. Wéh, niki mundur, niki baca-baca, niki jelas-jelas. Baca gek-gek sedang, niki. Jangan janji, kok. Ah, sing ada jam, nak. Tadi kebetulan kelawan. Wéh, lanjut, mangkin. Jauh. Kasihan. Wah, kok kasihan? Ini, lurus pasti. Ah, nggih, lurus. Lagi. Liang pesan tengah tiang ini berjanji. Mapan tiang kayang sesingan riki. Kayang tiang niki sampun tiang majanji ajak timpal tiang di Garu. Nanging makelo tiang ngantosan, kondén masih ya pesu. Kadi tiang siluman, mafoto, maselfie, ajak timpal tiang niki, ajak putri ani wau. Nanging cekondén masih ya pesu. Nah, dia suba madagang ditu di tukangnya. Madagang és tuwur, madagang durian dia ditu. Nah, yén kéto, paling melah, gelurin suba jani. Apang sing kasépan tiang ngayah, nah gelurin tiang. Garu, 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 nah kénkén né jam bumi antosang, majanji ngayah. Né suba makelo ngantosang, tusing masih pesu-pesu. Garu. Wéh, wéh, jeg buyut, jeg buyut. Men kénkén suba makelo né ngantosang dini. Énggalan lagi raga né bisa liu ngayah jauh. Boyong né, boyong né, tukang bakso sing pesu. Oh, gitu. Nah, pulang raga. Wéh, wéh, dong yot nah, dong yot nah, dong yot. Cang nu madagang né, cang nu madagang, madagang és semut, madagang duren. Wetan matimpang ban kulit duren cang bongkar kan? Di timpang kulit duren, ya di sini ya. Ya, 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 ini bisa duren banget. Ya, ya, ya. Kulit nih, ya, kan mana? Jadi, jangan bisu, jadi, jangan bisu, jadi. Ya, lagi. Ratu goyang, eh. Eh, goyang ini mana si Cunggi betul bakso, kan? Eh, kemarin malu. Tapi belum sih. Kecil sih, Kabe. Sudah Kabe. Iya, Kabe, dia tuh goyang nih. Mana bisa sih, Bos? Bisa aja. Lalu, orang. Goyang nih, goyang nih. Ini orang Swastiastu. Om Swastiastu. Nek lihat kan lalu, goyang, goyang. Lah, tegak lalu. Ya. Sudah. Ampura nggih, pentol bakso tiang kuang kéné, kuang bé. Sing nyak mamunyi, nggih, bé, tiang sebak-sebak kéné. Om Swastiastu. Aduh, nduk sing kuang nasi bungkus, ah. Sekali lagi, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tenang, nasi bungkus, benjok. Sapunapi gatra? Cik. Ampura nggih. Tiang dadi pemain drama jok-jok niki. Murah wah, sa, dua, telu. Ping pindho nika. Ping pindho latihan. Ané misi sekan gong. Ampun dogén, ampun dogén. Kayak ini pesuan. Apa pesuan jani? Kadang tugel-tugel ya orang. Ampun dogén, ampun dogén. Apa ya pesuan jani ini? Ampun dogén. Oh, mundur dia. Bisa gitu. Jadi, jadi. Oh, ini, jadi raya, raya. Ini di pura Dalem pas sedana, pas tongkara, yang ayah ngerjang renteng, ampun boleh. Biar yang ngejar, biar baik yang perok. Pas tongkara, mepet boleh. Nah, tiang lebih tentiang. Kéngkén. Nyelisih. Nyelisih. Aduh. Koné oke, oke, yes, koné gongé. Kéngkéné cuma takonan oke, ampun. Oh, berarti oke, jos jalannya, nggih. Oh. Mangkin nemen, mangkin nemen. Sira kéné niki nonton. Wénten panak tiang niki, nggih. Oh, ipah panak ada di cucu sing ada. Nggih. Wih, terus boleh mesti ah. Béh, bangko sana. Itu ceket, ceket, ceket saja ibu-ibu. Tar. Lian pun lelek, wah, kau jadi bang ya. Lalu, jadi, pas saya kasih, ya, dan lalu nanti aja pulang. Ngoyong deh, ngoyong deh, ngoyong deh, no. Les, cara beli 3 bulan, 5 bulan, rasanya. Lah, les ini, no. Kan menjadi. Nah, siang ucap, siang ucap. Ini begitu. Lalu berjanji, maka ini laki idaman ganteng. Ih, seket tuh, seket. Aduh, yang lah cowok idaman ganteng, landung, sugih. Tuh. Jak sing maan seluk ngumbi bono tuh kan ada besik. Laku sedikit eng deh, hangwang masih. Eng eng di paling deh. Oh, curah. Ya. Ya, ya, ketemu di perempatan ya. Oke, jalan. Bagus kan, bagus. Bagus. Oh, iya. Coba, coba, coba. Nanti, nanti, Bang. Oh, ini spesial. Oh, sekian. Pas kenal. Wah, pas kenal, pas kurang, masa saya kenal? Eh, bener dong, eh. Banyak dong, ya. Tapi dia anak lain masih ada asal dek, dek. Tapi gitu, harapan kaya, miskin sudah pasti banyak togel. Tuh. Jadi, nanggo. Iki sané arsan. Contohnya puniki. Oh, sing dia. Ini potongannya, kalau beli potongannya. Rem. Boh. Jadi gede. Boh. Wah, dong, dong, sing dia. Boten niki. Oh. Boh. Sing Sugasti ini. Boten Sugasti niki. Oh. Boh. Yes. Masa one sing kanggo? Yes. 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 Ki kena potong ki kena drem. Yes. Orang kan. Oi. Ini apa nih? Yes. Mau pasang ini drem. Ini apa nih? Yes. Ini nyonyoknya, ini berebnya, ini kuehnya. Masa mau nih cara drem? Masa mau nih cara drem? Yes. Makanya garong, tak cocok niki. Ya, tak cocok. Dong, dong. Tangkil lu. Tangkil lu. Ya, garong. Gara-gara lu Bang Gendeng, aduh. Yes. Gendeng budi langsing. Dari depan aku endut, dari belakang dan endut, dari mana-mana aku tetap endut. gendut. Gendut. Sing demen. Gak ngerayu ben, Bok. Apa nyak, kan carane ngerayu. Keladi meli di Bangli, sore tebih, aku tuh penyatir. Yo, yo. Asik. Asik, asik. Dalam naik. Asik, asik. Biar ada mau. Dalam mana? Rasane lén sebab nyak sing ora butuh. Itu carane, itu carane. Ini kene. Ini mau kale karo kan sing nyak jak dua ni. Ya, mah gendeng. Ini rago lah hitung jak dua ni. Eh, enak. Jangan mah gendeng. Apa gendeng, Bos? Ya, bukan goyang. Beda, ya, nyak. Tiga lot. Bosé aja. Timpal tiangé ngantor banget. Upah. Upah. Ini anu gendeng, ini anu gendeng. Ini anu gendeng. Ayo, ampun. Buren. Kulit nih. Oh, kulit nih, ya, Bumi. Nah, begitu, main jadi begendeng, kalau banyak. Les lah, nol, gua aja, geng, geng. Betul, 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 murah barang ininya. Nah, goyang, baru. Nah, goyang. Kan goyang, goyang, goyang pria idamanku. Kan, iya. Foto tepian nih, cocok sing yang. Asik. Boleh sing demen tapi cak foto. Boleh lah goyang. Itu dulu apa lagi marah? Boleh lah goyang, goyang. Ayo, mulai. Yang goyang, yang goyang aja. Oh, ya, aja mana? Yang goyang, yang goyang. Yang goyang. Bisa goyang. Bisa goyang. Bisa. Nah, yang goyangan. Ayo, jangan kayak gitu, Bang. Nah, musik. Saya akan goyang ini ya. Ya, sing sama gini ngawang goyang-goyang kan. Asik. Coba goyang ini. Dewa kali. Dewa kali. Ole, ole, ole. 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 Ole, ole. Dong, asik, ole. Ole. Sakit, sakit, sakit aku di sini. Asik, asik. Aduh, aduh, aduh. Wéh, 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 lo, lo. Wéh, lo, pusing, jangan paksa, wah. Eh, abang jangan jani, ane muani saya nggak maksud, jadi apa zaman dulu maksa-maksa. Nggih, sing tadi gitu. Tadi yang Eh, makanya, bang, makanya sing nyak, ya, mana? Ini dia ke mana nih? Nih, berat nih. Dah, dah, dah. Mana minyak di jero? Dah. Eh, jangan, ya. Dah, dah, macam-macam. Eh, sikit. Jangan macam-macam di jero. Bukan masang 12, 15 itu. Yes, gending, gending, gending. Bukan apa, oyong, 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 macam-macam. Gending, gending, gending. Cara ayu, cara ayu. Ah, wah. Dah, dah, sing aja, ayo. Sing aja, ayo. Iso ngilo janda. Cang sing janda. Bukan cang geger lu banyak cang balik, lu cang janda. Beli, beli. Go. Oke, go. Oh, dengar aja ya. Dia so ngilo janda. Asik. Asik. Belilah diri. Oke. Oke. Si sanggup hati. Ini aku. Beli masih. Hei, apa ini keterima? Ya, ya, Modi. Eh, sisa ini nak jalan, nu. Ye, ayo, nang sisa. Anu sisa sisa lan belah yang aku lah. Eh, belah yang aku man sisa. Eh, nak jalan. Lho. Tiang beli. Eh, masih dia dikejar ke motor. Bu Haji. Ampun, Bu Haji. Bu Haji. Banyak uang ini, Bu Haji. Eh, ampura nggih. Ampura niki anak megarung pentol bakso. Pentol bakso kuang bé, ijo kadén bé niki seret sen munyine niki. Pentolnya gedé, antang jam makan. Gending dangdut, nah. Udah ada penonton. Nah. Ini gending dangdut tuh, Bang. Spesial buat Garu. Menang, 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 menang. Pokoknya menang, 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 menang. Weh, menang, menang. Menang, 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 menang. Aduh, Nyai. Dengar hatiku dulu dan sudi sama jalan. Ku jual baju celana, itu semua demi Nyai. Aku kerja jadi kuli, terpaksa demi Nyai. Walaupun Madonna cantik, oh, Meli Bunruk juga cantik, oh, tetapi bagiku lebih cantik. Eh, jero orang, jero. Sing, sing. Ayo, aku balik sini, jangan. Aku balik sini, aku balik. Goyang, goyang, goyang. Adi kencang, ayo, Adi. Apa penting, Adi? Apa penting? Lanjut. Ya. Tapi pasangan berat. Ya. Ngelu, ngelu. Mana, mana? Apa kena? Goyang. Beli komang saya. Asik, asik, asik. Asik. Eh, gue emang apa kan ya? Eh, kalau ini megalet nih, ya, mungkin dia megalet berkat ada jajak ketan. Ada ini Iwan, aku aja. Ada kurangnya. Iya, sekarang ini. Asik, ya. Tiang nikah. Goyang. Tiang goyang. Asiknya bebalik. Eh, bakal itu pedih, bakal. Jadi ke manuya di rumah. Eh. Adi jero. Gue maling udah aplok. Geladi meli di Bangli. Asik, asik. Apa kebejate? Yén bocah jenengé karo bocah. Wah, iki nongos niki. Cu. Boh, boh, boh. Eh, makanya saya gini sih. Nih, lah, kan, boh. Saya coba palsu gini, boh. Lah, jangan tidak, tidak. Weh. Agak buat di luar, leh. Apa? Kita sini sih, boh. Mana lu sengaja diketeng, senja rayu. Pokoknya, wah, si demen ya. Nih, kok di mana ini makannya? Pokoknya makannya jak apa ya orang Garu, rayuan Garu. Makannya si demen jak Garu. Oh. Pokoknya si demen. Sing demen, kan? Sing demen. Sing demen. Sing demen. Sing demen gitu. Sing demen, sing demen. Sing demen. Sing demen. Ah. Pokoknya sing demen. Ya, ini baru. Sing, sing, sing demen. Dia nak ngelah timpal. Timpalnya bagus. Dia nyawa nih, adanya baru. Baru. Emang adanya. Ya, ada. I Wayan Jujuk. Yeay! Kalau kayak pulas. Oh, gitu. Nah, coba tanya. Banyak kadang-kadang bukan di kafe lu. Oh. Itu, Pe. Oh, salah. Eh, ya, lu. Nah, ya, gitu. Eh, gitu. Yén muni ngejegég akéné. Muni ngejegég, dia bodi karo song. Ban goyang jebuk ngaseng. Tambah kena mopo. Ya. Eh, jadi nak. Nggih, puniki bakal karo. Cai sing kerjaan. Cang buka raja ici melacang. Nah, bapak asal, ini baru, baru. Kalau mau lain. Nah. Ayo, cari. Udah, udah, udah. Udah, udah. Iya, udah. Mati, mati. Mati, sing mati. Mati. Mati, mati. Mangké sapuniki bukan. Tujuan mekal sira saudara. Supasti. Ngiring mangkin rereh ka purwa ipun. Nggih, durus. Supasti. Margi. Niki, niki. Ya, niki cocok. Putih. Ya. Yén mekala ngajak bawah ini. Tang banget. Nggih. Pak Takian. Ya, aku takon dulu ya. Ini apa nih? Sira sabar sing ngragané. Ada sareng kali jegég-jegég pisan niki, kéweh sing ngragané pisan niki. Dia sing rayu-rayu kéto. Sing rayu beli lho. Sira adané niki, sira niki. Niki kok tiangé. Oh, moké. Ah, tawang do. Niki sira, sira niki. Ah, nggih. Ayu Inang. Ah. Pak Guru, Pak Guru endo, udah rayu, ah. Aplok nak. Ada bisa endo rayu do. Sira lah guru endo. Aplok nak. Don. Sing dadi do. Yo. Gendé, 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 gendé. Masa kéné lalu jegég, itu lali. Ah. Wah. Ida tiang ngiring malih. Jegég sekadi Déwa Ayu. Arek lancar. Asing manoli, ya butuh pamit, ya butuh pamit, ya. Cak, cak. Cak, cak, cak. Cak, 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 cak. Yén ba jeneng jelék, misi magending. Ajak makale gending kuno tuh. Gending kuno dong. Gending zaman jani deh gending. Nah, makale itu nih. Jangan gending. Jangan gending. Lagu zaman jani niki. Ah, nah, ini tuh. Semeton sami mungkin sampun sami uning niki. Sing nawang. Sing nawang. Sing nawang gitu. Ah. Cing nyam. Lain. Sudah. Mungkin lah. Sap lah. Sing gitu. Apa nak? Wulan dan itu. Betul. Eh, sekadar lu gitu kan. Wulan dan ada di Bangli. Tuh. Gunung Batur. Sing gitu. Penelok sama ni. Ulun Danu penelokan kita. Gunung Batu ada di Bangli. Ulun Danu roti tumbi tulali. Aduh ngeri gati. Ulah nau balingan urip ati. Jalan lintas masih entasin bali. Diastun aku. beli sing peduli, yang penting ketemu tadi. Sareng sami. Garapan, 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 ada yang muda. Bawa tangan, suka tangan, raga Maradona. Garapan, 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 ada yang muda. Hei, jam 10, bos. Motor, motor, pasti warna mesin. Pasti. Cing, boleh tuni rayu sih. Jani, jani. Dia takon deh, Pok. Yén sira adané Lus, adin Lus pasti. Ya, Rijasa. Wéh, Rijasa cantik. Eh, ya, ya, rayu dia. Pasti jegég. Yén Supasti nyak kén megalé, Bah. Apa ketagih? Payas, payas Agung modifikasi. Tinggal beli nelpon Cantika Dewi. Oh. Kalau ada Supasti tuh, bosnya pada pagi siap jemput. Hati-hati lo di bengkel ya, gitu. Sing perlu, sing perlu, sing perlu, sing perlu. Kalau orangnya, Gen. Mau yang apa orang tunangan? Kalau yén lu nyak, bo mat pulas di gedong Pirado, mau Prado. Yén dot umah matingkat, bo. Tingkat satu, dua, tiga, bo. Dengan nelpon kan beli. Pandai madé rako pemborong kelas elit. Pang tawang lu. Pagégian pang bisa mana? Orang nak sing perlu, jangan jadi sing perlu. Ayo. Apit bab pesek. Hah? Beli madago jalan, tengah malu. Orang nak suba lah tunang, mbok iyané. Ini tunang, penggawa. Iya, Bli. Tiang suba ngelah gegelan, Bli. Ané madan, Ni Madé Tirta. Madé Tirta. Tiwas nété. Udah apa sih? Wéh, tiang urip lu, Bo. Madé Tirta tu demen lacur. Umah sing lah seling WC. Paling lu ajak manus ini di Kelapa Lantang tu. Sing lah dia rago metlano ini kan. Sing kéngkén, sing kéngkén, sing kéngkén. Wéh, sing kéngkén. Apiknya sing lapis yang penting tresno. Daripada, daripada tresna liu, pasti bedemen mamitra. Iya. Biasa aja. Langkrong sih. Ah, sekat. Sekat. Jangan jatuh tuh. Yén liu pasti demen mamitra. Ngawang kita, adélo, sing makita. Para orang, kurang lah mitra nih kayak jatuh. Pak, terus itu tok, tak, tak, tak. Cik, cik, paham, Pak. Tapi lo, wis. Ya, kita. Lu, bos, kan lu. Ada kata-kata tadi. Pas wang bawa sih niki, niki berubah banyak, niki, oh. Balik, oh, berubah. Nah, Dewata berchannel. Kau masuk nih. Yén ada band yang mau nih balik sing ada. Ya, apa sih? Ya, apa sih lo? Dia tak ada lo. Ya, orangnya, yang sing orang sing. Ya, nya orangnya, yang sing orangnya. Ya. Yang sing ya, tapi bocah ya, anu. Sing makan, sing makan, sing makan. Sing cocok ya. Ya, cang cocok, misalnya kan, ya. Oh, sih. Oh, kan. Oh, kan jegég, ya, bagus sih, cocok. Beli Garong. Nah. Ping dua, ping telu, tiang orang, ya. Nah. Nah. Adi cak pengkung kéné nak muani. Nah. Nah. Pasti nak sing demen ya kesugihan. Wah. Dia waktu ati aja nak goleran nanti. Wah. Bocor, nak dulu. Orang punya. Ayo, bo. Mending bo, sing suruh. Lu, gendut nyak ajak beli apa lu kedaging? Ah, berak belian. Hotel, tingkat apa? Tingkat, tingkat tiga di hotel. Ah, tiga ada, satu ada, dua ada, tiga ada. Bersih, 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 ya. Nyak bersih. Nyak, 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 bersih, udah nyak. Eh, Bli, yén kéné téh sugih Beli makepung. Adi rasa, papat kanggo nak lu, Man. Eh, lu papat, tuh kentut, Man. Lu kentut, Man. Kentutnya kéné napi, nak? Ya, ada boleh sih, ya, kentut, pasti sih, Man, ya, Bli. Wes, kentut. Eh, ini unduk. Ya. Ini unduk, ya. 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 Oh, unduk, unduk. Yuk. Yuk, kok zaman jadi pasang, yuk. Kasus pemerkosaan. Saya pemerkosaan, itu ada, ya? Hukum pidana. Eh, itu kan bawa ada duit, tuh. Hah? Itu duit. Yuk. Yuk. Dang, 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 dang. Dia nanggung jawab nih. Jawab, jawab. Yuk. Kan nih. Yuk. Eh. Nah. Yuk. Oh, bukan lagi Cuk Subasti, dia tahu adil ini. Adil ini, guys. Yuk. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Wah, halus, halus. Dok, masih di belakang. Jani, lah, tangkil. Lah, tangkil, jero, jero gedé, so. Ajin, bekel, ya. Nih. Nih. Bekel ke jero gedé. Demen ati dini ngayah. Sawiréh sami niki banyak-banyak pura dalem paksa dalem nonton ya to. Aja sing bayah nyak masih pemali. Tuh mawinan yang demen niki ngayah. Tapi mawinan Ida Dané niki sumuyuh bakti kan sesuunan niki. Sawiréh pemimpin wikan-wikan dua madaging bén misi polos, ten nyeblok polos, dua polos. Nika mawinan banyak masyarakat niki sami jati-jati saking puas mula tulus ngaturang bakti niki ring sesuunan. Tapi dalem paksa. Nika mau. Napi artos paksa dana nika? Paksa dana punika boya ja wénten tios. Ba ngaran ba, sa ngaran satu. Dana ngaran rejeki. Satu-satunya rejeki yang terdekat adalah ring paksa dana. Kalau tak niki, kalau banyak sami niki masyarakat niki gedé pekenyung ngatur ngayah. Santukan wénten yang wasta catur yoga niki sami sampun mati. Pamekas niki pangénter niki prawartaka niki Pak Swastika wénten niki nonton niki. Wénten. Wah, pun aman, pun sareng ulang sami niki. Dalam masyarakat niki, tepuk tangan dalam. Nggih. Sampun ulang mantan masyarakat didukung oleh masyarakat. Ini mawasta Ing ngarsa rusun tulodo, Tut Wuri Handayani dapat dukungan dari masyarakat. Isana ing kaparosana, di dalam jiwa yang sehat terdapat pikiran yang sehat. Itu makanya semua upacara yang kita lakukan, semua berjalan dengan lancar. Tepuk tangan. Maan dugas itu. Sedang di Papua nih ngurus bisnis. Yén kéngkén kadén teka ba. Brut, brut, gitu apa ya? Sira niki, Pak? Nggih, tiang Pak Basa Déwata, Déwata TV, Déwata anu niki. Titiang nunas sareng Pak Déwa Gedé nggih, mangda ngayah ring paksa dana. Pak, napi men orang titiang, titiang matur uning napi, nggih mawon ledang nggih Pak Basa. Niki nak didukung kalau sareng Bona alit. Nika mawinan semangat manah titiang. Ngayah niki ring dalem paksa dana taler niki wénten anu alit bona sanggar taler. Klodah niki bona alit makarya album, wastané album kisi-kisi to. Yén kéngkén kadén ya adané album kisi-kisi. Kémawon mancanegara mendengar. Gaungnya luar biasa. Kisi-kisi, éling niki kisi-kisi. Ya kisi-kisi kan gigis-gigis artinya kan jelas musik kan itu. Kémawon digemari oleh masyarakat banyak. Nika mawinan titiang bangga sama Bona, khususnya Desa Bona. Saya salut sama masyarakatnya dan salut sama sanggar-sanggar yang ada di Desa Bona. Dan semua fasilitas ada yang menjemati. Kémawon. Karena bersatunya kita di Desa Pasedana, apa yang kita inginkan, apa yang kita cita-citakan, pasti akan terjadi. Contohnya gitu, contoh kecil. Sing ada nak ngorin, bupati ngaturang jinah niki ring sesuunan. Mayadnya taler. Nika mawinan ngiring, nika becik tunggilan kayuné. Nah, yén wénten silih sinunggil, nah, pelih umpamané kidik, lengit malih kidik, sampun nika cingak. Yang penting kayuné tulus ngaturang ayah niki pamekasné sareng sesuunan niki. Ring paksa dana kan sapunika. Nggih, titiang niki, daweg niki polih titiang ayah niki. Ring paksa dana, bah. Duh, lepuhan semua nak jegég saja. Pokoknya lantang. Misi masujenan. Sing pules-pules tiang ngenah. Ngenah nak luh jegég niku. Bén misi tato bintang telu, bén. Di lengan misi bintang telu. Mau menti to, sing? Tiang ten ngerti apa kadén atin. Apa nak kuping lu, ngulungan beling apa kéngkén to, apa sing ngerti tiang. What? Tiang mapan nak pepes luas. Bah, ke Cina, ke Hong Kong, Papua Nugini, kéto perjalanan. Bos tiang nak I Gedé Basur, ten kirangan api, harta prana. Sami sampun mawinan titiang demen riki pamarekan sareng I Jero Gedé Basur. Yén indik bakti jak ampun akéh baktiné titiang. Jak ngawang kita ampun titiang. Kunyit menék kucit nggih, benapa I Gedé Basur nak duduk-duduk tenang. Cuma menghitung uang. Duduk-duduk doang I Gedé Basur, tidak pernah menghitung kekayaannya karena sudah luar biasa. Begitu pula sanggar-sanggar ini disponsori juga. Bona Alit menyponsori. Saya bangga atas perjuangan beliau. Dan Alit juga saya sangat merasa bangga. Dan sami semeton niki sampun sareng ngiring titiang ulian kayun tulus mayadnya, bisa ya koné magamel nika anggiang yadnya, kan nika pamargi sané becik. Kemudian liu iraga nyatua mapan ben kelanturan jani cara satua nemara mapan ekek nembung nang ekek nembung lantang to. Iraga sing bisa magening. Kerayu ya aji gending. Nah, gending titiang rayu titiang né jegég né misi sujén. Mabok lantang. Musik mangkin. Rayu titiang eluh gitu. Nyén ento nglapian ake jegég pisan. Pipiné sujénan apa né magambah. Kanyir manis seledek nijeng. Kedaten sané tekena saking kayang. Patang lemah tiang bingung mangenan. Bengang bengong tiang pati tiang. Koné masandar tiang suba makamen. Koné kenalan dadi tiang aja suba demen. Loh, nak mula tuah beli api ya gerit jani adané beli ngayah né gedé baso nak berubah kehidupan beli ya, pidan gerit ya saja jani nak besugih beli. Do, apa ketagih lo, yang penting lo nyak kén beli. Patuh. Beli, beli. Banyak tawang tiang beli pengangon beli aé. Liu sugih saja beli. Kéwala anaké buka tiang sing ada keneh tiang anak asalan kuku sing ada kén beli. Gitu pada rasa kecewa tiang. Ben misi gending apa dia? Gendingan Cina anggo nyaut. Kéné gendingan. Wonsan aten cangé jaji ulian cimau. Wonsan aten cangé jaji ulian cisombong. Selaku orang sombong ya. Win be. Nah, omong to gén malu pamekas iraga dini ngayah ngiringan di jero gedé basur. Kemudian ya paling melah jani tangkil lagi jero gedé basur. Inggih, jero gedé ngiring-ngiring medal santukan sami sampun panjak petak janané sampun siaga. Sapangrauh jeroné gedéné ngiring-ngiring medal. Hari wijil hira Ki Gedé Basur Natanara. Inggih, ya. Praya mawas-awas maring jagat raya. Raris, yén sampun pemedal ring jero gedé basur, sami banyak trepti, nénten wénten nyamin pada. Nol. Punapi? Apa gaé cai rindunan ya? Nyelek-nyelekan aku bener. Yén manah titiang nénten wénten nyelekan palungguh jero, wantah titiang nyujukang pikayun jero. Santukan bisnis duéné sami sampun margiang titiang dekorasi sami Dué nama dué dekorasi, patut juga. Dah, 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 orang gitu. Oké, entar. Ini. Dané jani pamekasné, Ponak. Punapi niki pamarginé sané mangkin? Yén buat kasugihan bena sing orang. Jati patut pisan, yén sami, yén ratu, yén jero, sami saananing mobil, mobil mewah. Carik, jinak, emas, pipis, nénten wénten jamin pada niki ring jagat Santun. Jani dané adot aswanang bena kapining cai. Napi sané buat jagi paosan? Ngiring paosan sané mangkin. Uling pidan bena ngorahin anaké buat cai ngadep sabuk, ngadep pengéngkér, kénkén, suba lancar to. Bah, titiang sami sampun coba titiang. Saananing sesabuk anduéné panglantih, panglaris. Napi malih nika pangéngkér nika mantel sami nika banyak anak kidik né mangkin hobi sareng sapunika. Mangkin nak apa hobiné? Ah. Ya. Ya, anak bener mirip kija ya pelalin né ke dalem ya suba wayah pesan ya bener. Bah, ini nika nénten titiang kamanah untuk titiang. Nak lepoh sira nyeroning saget rauh Ida Yana. Ngiring dumun, mati dumun. Tangan malila cita malu benar. Ngiring, ngiring. Ini ramé banyak ya, Bonal. Bengong, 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 Bonal. Napi makada jero bengong sareng banyaké niki sami. Duaning makejan banyaké sumuyub pada tangkil dini di pura, Bonal. Nah, nika mawit minahnya banyak dué niki sami subakti ring sesuunan niki santukan rejeki sané tunas niki, tapi pepulun sareng sesuunan sané malingga malinggih niki ring paseban mawinan sami sumuyub tulus ikhlas jati kayuné sané kuasa. Benar, benar, benar. Benar. Ya. Ijo aja mirip anak, benar né, benar. Beda. Wes, bro. Gitu, anu. Bro, anak, bro. Bro. Niki sampun wénten guru. Sampun rauh Ida anak. Ya. Tolih, tolih, pianak bena né, Bonal. Bagus ya, Bonal. Wah, tan wénten nyameng pada, nak. Jeroné nak ganteng. Yén bena sing ya ganteng adané. Wah, sedeng. Oh, ganteng. Sedeng nika nak. Sing bagus. Wayan Negara né Déwa. Dalam jalan pocol, Guru. Pocol unduk apa né to jeneng? Kerja ganti plastik, Guru. Ampura, Jero Gedé, Jero Gedé, Mas. Nek ketolak, Jero Supasti, itu, tolak. Suka kepé tiang rayu niki, kudang lagu. Kudang gending mangkin sing ngidang. Mangkin. Jero Gedé mah. Tunasan titiang, sampun abdi antuk penyak Ida Supasti sareng mekel Garut. Dan lalu jam. Nih. Mangkin, mangkin dumun. Tawang cang désané. Nih. Ning lah perusahaan terkenal tuh lho. Sarung cap gajah duduk nuli beran. Oh, sarung cap gajah duduk. Oh, oh. Yes. Lo cai ajeng ngapain bener? Hei! Gitu. Sing dadi wéra. Ya walau kéné, Donald. Ya apa dia jahat? Padalem masih ya. Nak dalem, nak. Terus. Bangun, bangun, Ci, bangun, bangun. Ini. Jani idup ceningé kéngkén? Tegana orang kabén guru. Guru, punapi antuk guru pamresidan ya menjangkep dalam guru kasti. Punapi antuk guru? Nah, yén suba kéto cening, mu cening mulihan malu. Guru lakar mapadik mu cening. Mu cening ngantos rumah. Nggih, nggih. Ngiring, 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 ngiring. Tiang jagi ngiring. Mana? Ojek, ngiring. Nggih. Nah, nah, guru malu. Jadi tiang ngiring bekel, eh. Boxing, stres. Ya, Mas. Nah, Vidya. Né mapan ada atur pianak benoné buka kéto. Jani jalan luas mamadik. Jemak, madik poléng benoné jemak. Ah, inggih. Mulih-mulihné jemak. Pang sing kecewa beno sugih adané. Ah, inggih titiang sairing apa kapan titiang puput. Oh, iya, malu. Sami niki ambil. Oke, jalan duitnya. Konten hotel apa? Oh, kéten. Sesabut sami. Nya, apa nya? Ah, inggih, titiang jadi ambil duit. Kal kita pesan, paidepan I Gedé Bangsur lamunan jani. Beh, saja nak sugih, jak magenep orahina ngalih di kéné nak sugih saja. Di duéné. Jani jalan majalan kamu. Ayo, rumah jalan nyaman jalan. Jalan. Rasa suka tanpa balik duka. Manah titiang lamun kawin. Yan baosang suka. Tan wénten tios. Ri kanyekan titiang wénten. Iriki ring Banjar Sari. Selawas kumpul jiwa neket di stula sarira. Suéca Ida Sang Hyang Prabu Wisésa. Nyidang nuduk mayasa kerti dini di jagat. Di samping itu, rening déwék buka jani. Ngelah bajang-bajang gandum. Ené kelikan sing jadelin ané mata. Né cerikan madan yén ri jasa. Woi. Luir kemangu dini jagat sekala. Liu bala mara, bala mara. Dot lakar isep. Salin ia ri bunga. Sakéwala. Tingkahin suka manutin bapa, gawin ia guna guna. Kénkén ia. Satuan reraman ini, kénkén raos guru rupan. Nyak dudu, to ané nganai. Demen pakenyakin déwék. Yén satuan anu kita, satuan sebetné buka jati. Raning lecerik saja ya. Ketinggalan. Kurang aja dia. Memang itu. I déwék suba batu mamari lakar ngalih pangupa jiwa, ngalih kehidupan. Pang nyidayang sida tumbuh pianaké nyak bajang jegég-jegég. Dadi pertama liak pagenah déwék suba. Rasa, lauk, lauk, suarang, iya, iya. Ireh di puang, sing janda cincin ngompong. Méméh jerawat semadi juga mai. Kéwala jani, bener jani. Yén jerawat bener. Mai. Wah, jalan, jalan. Eh, tiga, tiga. Ini rumah ya Nyoman Karang, nah. Wah, batu. Orang ya umahné Nyoman Karang, ya mau dia ya niki umahné niki. Jak merab langit niki. Pin misi seng rame, pin tuduhan. Mbah, tapi niki. Yén sing pelih ben bena, nah. Dané tawang bena pidan umahné I Karang, nah, ini badangin-danginé. Oh, nah patut nika. Dangin ini jalan nika. Pidan umahné ditu. Oh, nah. Dané, nah, kén umah ya nih, nah. Hei. Ya. Gawat, gawat, titiang luwih gedé. Rasa prana gasa, luwih gedé nagaksara. Rauh ring lipi Déwa Ratu, malih kaya, malih kelod, malih luwih gedé sampun sampun. Soréng kawéntenan bodo titiang Déwa Ratu. Tuna yukti antuk meliara, wis mang titiang, luwih gedé sampun sampun. Titiang nénten banyak malih matur kadi sampun. Man. Nu, Nyoman, janoné kuno né, Man. Patut pisan jak kantun, jak kuno, kekunan niki jeroné. Mangkin jero madué pisan asapuniki, punapi antuk jero ten pedalem mingsiki kagénten kawéntenané. Taler Ida sampun sauninga. Méh pangarga kadi mangkin. Déwa Ratu sami mael-mael. Yan titiang lanang liwat bédé, laur titiang sing ilang. Suksma, wénten pikasang Beli Gedé sapunika. Ledakan umah titiang. Tiga turun Sang Hyang Widi, Ida Sang Hyang Buddha, Ida Sang Hyang Wang, Ida Sang Hyang Lipit, yang ampuran tu wénten kadi sapunika. Ini nih, Man. Yén buat ento nang mula tuah saja pesan. Yén raosang barang mael mula saja mael. Sakéwala sing keneh dén malu. Yén suba ada keneh, cara anaké mayadnya, yadiastun sing ada pipis, patut milih malu. Sing. Dija, dija. Yén suba ada keneh. Nah, patut. Kabéh telah pipis. Yén sing ada keneh, nu pipisé malepitan. Nah, ya. Nin nemu ayo nyaman karang, nah. Wéh, nika yang becik pisan kayun duwé nika. Cai ngalihan kontraktor. Bah, nin, nah. Ya. Pané rasa alih orin nin ayoné. Bah. No, no, pipisé makejang. Bah, ampun uning titiang pané rasa, ampun. No, pipisé makejang. Awak mau nyama. Iya, napa semeton kan? Yén Nyoman umahé jelék. Jani manyama ngajak beli. Lah, aduh. Nah, aja jero gedé, besemeton nyaman. Kawéntenan sapuniki, kan alit, sira orang masih nuén, masih jero gedé basur. Iya, né wénten, wénten pangejuh beli gedé ring titiang. Rasa ring dadan titiang, sabadan titiang, sabadan. Yé Nyoman Karang Limang Ucap. Oh, inggih. Wénten jagi dahat sané baosana sareng jero Nyoman Karang. Kapining jero gedé. Saget prapti. Marasa kemok-mok anaké buka sikian titiang kapengan mangkin. Napi tak saget jero gedé ngrauhin pondok titiang mriki. Napi wénten ngewonten durus wacana. Napi sané buat teng jero inayang baosang sareng sikian titiang mangda sauninga sapaukudan titiang jero gedé. Daweg-daweg titiang beli gedé. Rasa prana gatra yukta rauh mriki. Sakéwanten ledang ngawita panyanggra, panyembrama, tuna antuk titiang nyanggra sepengau. Sakéwanten ileyang mabaos. Bebuat yata tetujon beli gedé rauh mriki, nanging kabaos. Yan buat bentuné mula tuah ada, mula tuah ada dané lambang sarat. Kuning ayam beli, ide beli kabéh ning nyaman-nyaman. Beli nunas puja wéda. Aduh, Nyoman, Nyoman, Nyoman. Sapangrauh beliné mai, boya ja wonten tios ngidih kayun Nyomané. Pang idang isinang anaké buka keneh beliné, Nyoman. Panglukatan lara kingking. Né ide beli tekén Nyoman saja ada lek tuah pangisinan keneh beliné kapanganjané kabrebek anaké buka tiang. Réning beli rasa raka. Sebel batin titiang. Merasa kéweh, merasa neraka nyén kahidupan titiang kapangan mangkin. Yén ten anaké buka Nyoman, ngisinin keneh beliné Nyoman. Tegal carik abit siu. Yén uluk abda prana nyén lawan beli. Yén kadi prah beli nengneng nyén pipis carik pakudang buin tenah ada ngelah yén prah sing kena ban beli ngetek yan. Sugih wirya kawang désa. Yanda Nyoman. Beli. Man. Ané idih beli mai sing ya ada lén pemujaan idih beli. Mapan di tepengan jani, anaké buka beli, kenerakan. Sakéwala yén alih pantesné, kéné sugih benoné, kéné sugih beliné. Sing teka benoné sebet Nyoman, sakéwala di pelengan janiné kesengsara. Udah dita, kane jero gedé, kesengsaran buka jani. Napi, napi menawi kesana mata awin. Rasa sengsara mimpin maupun Inggih, inggih, baosan napi nama kata ring kayun. Baosan sareng misan duwé niki Jero Nyoman. Cutet beli ngraos beblakasan di belangan Nyoman. Adané ya Idi Garon pianak beliné sing Nyoman sing ngelah. Ada Iluh Sukasti ini masih anaké buka beli ngelah. Jani pangidih beliné pamekas Iluh Sukasti lakar idih beli, lakar ada pambeli, lakar saja Idi Garon. Beliné Nyoman. Cutetné beli beblakasan sang Nyoman, sing makulit Nyoman. Kénten yén wénten pinunasné raka jero gedé. Menapi malih man malih kayun nang Jero Nyoman. Yén umpamanya titiang mangké sampun asanga buka duwéné Sukasti, ten sakadi batu metak, pacor metatak batu, ya nika polih tretes-tretes. Daweg, daweg, daweg titiang beli gedé. Suksmayang titiang wénten pikarsan beli gedé kari sapunika. Yan mangkin titiang nénten mrasidayang. Nggih, napi makawin kadi sapunika? Beli gedé sampun sauninga, mémeh sadina-dina, titiang sané miara, Ni Luh Sukasti, sakéwanten. Sajeroning kadi mangkin yan titiang malih manah. Daging lan pakenahanipun durung titiang pacang sida matur ring Palungguh sakéwanten. Yadiastun ke titiang pinaka guru rupakanipun. Titiang dados tak tua, gumanti ka puri pajalan pianak. Beli gedé sampun sauninga. Yan telah kadi mangkin, yén ten kadasari rasa tresna katresnain, cinta sama cinta, mémeh nénten rasa macepuk semara wisaya ri sajeroning angga jagat. Beli gedé sampun setia. Titiang yén mapajar pianak titiang Ni Sukasti. Riyin pun beli. Nah, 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 wah. Ini panak papon. Sukasti! Sukasti, Sukasti! Niki wantah Giridasa adinipun Sukasti. Ini, ini, ini. Ini senjata. Salah kamar aku, Mat. Wah, kadén titiang, kadén titiang Sukasti. Ini dané Jero Gedé Wasur. Gedé won. Magenting raos. Saya punya apa, punya pramu, toya kemanten. Thank you, thank you. Lah, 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 kau kok, ya, boleh. Sida, pokoknya, pokoknya. Ya, lah, dong, lah. Ya, ya, jero, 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 jero. titiang jero. Punapi niki, punapi? Wah, wah, punapi niki? Dandane jero gedé basur gitu. Dados jak bah permangkin suka napi niki? Jelek ati bener. Napi mawinan? Lalu beli gedé niki. Ampun ngecek ke dokter niki sering-sering. Niki sampun pianak titiang Luh Sukasti. Nggih. Disubane bapa mara nyatua kapin dane jero gedé basur. Sing jaga len tuah kayun dane. Miasayang putri déwané, kalpa jatu karmane, kapin putran dane, waya tigala, memang kéngkéné, kurening lah kalah buka jane, nang kéné nyatua masuk. Eh, cékan jero mamaos sareng Ida Yana, laksana jero sané madué oka dalem, tapi malih kebak. Tapi malih. Ning, wau datang, ning. Sampun tekan waé mai di belangan jani, ning, wara jadon lén. Tuah mula muatang anaké buka cening. Keneh waé lakar ada pamuat anaké buka cening ngajak belin cening Ida Garon. Kanal. Ya. Tuh, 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 ada tuh bebang ya cening nang bang ya malu. Wah, napi sami niki sampun ngangkat niki sané ngatur Ida Sukasti. Niki sami kesucian duéné sampun bajang bejang bang Donald. Aku apa pancening nih? Niki BPKB. Emas glontongan niki 100 gram. Duh, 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 kunci hotél, pesuang kejang, nah. Kunci hotél sampun. Ah, niki ampunang niki. Niki pengasih-asih. Ampunang. Béh, niki napi niki? Nah, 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 nah. Jero seneng makulit niki. Nah, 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 nah. Makejang, kéngkén pancening mai to. Loh, Luh Sukasti. Yén amonin aja geng Luh, eh. Ada sekadi tiang ngelah jero gedé. Sugih to, Luh. Yén apa nagih Luh? Yén Luh, anggo mantu pada jero gedé. Luh. Ingat sirep kan, Luh. Nah, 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 Bang, nah, tuh tidak ngaku. Segar aja banguné. Bangun. Ketek bisa. Déndéng né belus-belus. Né belus-belus déndéng. Segar ja bayu, eh, nang kaya apa-apa. Kéto ké kagaén Luh, eh. Nah, né mapan jero gedé lantas. Ada pijet ya. Mapan Luh kal dotang né sareng jero gedé né ada. Kembang jero gedé. Nah, terima jadi Luh. Sama mama. Mas, Luh, ada iseng-iseng. BPKB ini. Luh, dok, dok, perlu pipis, ya, Pak. Luh, Luh. Rasa mau. Apa? Sira niki malih ngrauh wénten tamiu malih niki. Rasa pranagata yuki titiang kaping beli rauh tangkil. Rauh mriki ke tapi wénten menawi ta. Laksanayang mantara. Rasa kasih. Ikut sira nika jero malih wénten tamu. Satu dana sareng. Numan. Yang pacar aturan. Ngiring mana sih yang kecil satu lagi yang. Nah, Bang bener, Bang, tata sila. Nih, beli deh basur. Beli apa penangan? Nah, siap. Jero kenal sareng nika, Jero. Kenal sareng nika. Ngene, ngene, Man. Nembak pinaka pisan di tiang. Ada tanu. Oh, tanu nih. Oh. Man, ci kenal aja. Benar. Iya, kan, iya, kan. Yén sing ci nawang maca koran kebang-kabanan. Yén suba ci taén maca koran pasti kenal ajak aku. Anak tegal otak. Jero Gedé Basur nak bakal kenal. Yén bena nak kenal ajak cai, sakéwala bena sing nyak matimpal ngajak nak nista lacur. Nyak aku matimpal ngajak nak lacur. Nyak matimpal ngajak nak lacur. Nggih, ampura, ampura, Beli Gedé. Sampun tiga kali panjang. Beli, Beli. Kawan, kawan. Inggih, jadi ada apa, kawan? Mana biasa, Beli, niki. Kebon, jangan balik buang ada, itu iya, kopi, bibian, ya. Memang ketujuan Beli yang mati, tetap apa niki? Inggih, Beli Nyoman Aksama yang kami sekian. Sida prana gagal ngiring takdir mangkin ngatur. Kaya watak benten semua. Pun mangkin ngatur pisadun tiang nadi. Oh. Kocapipun kocapipun tersenang ring bukan sial. Luh sukas. Mangkin nglungsur tunas tiang pasuécan. Wong lupa sareng dan arsa terarsa ring sitiang-tiang kalau tiang nadi. Terus baru Inggih, semua. Nah, nah, adik, konene, nah. Oh, padah ya pemati niki, adik. Sok kapan nih, kenapa cak miskin, ternyata bani Sukasti, kerajaan menderita. Sukasti ya, Pak Dewa. Pemirip cening suba dadas ngawang. Panglingsir dané Jero Gedé Basur. Ni wan cening Madé Banu nak patuh kasih. Wah, sing ada leng ngidih rasa tresnan ini sakéwala. Yén adi ban pangidihan bapa. Nah, ada jadi membuat raos bapa. Yén sakit, ini nyak isin satuan. Yén don ni lakar mamatua gawin dané Jero Gedé Basur, dané wibuhing arta brana, wibuhing wadua, sing jadulé makejang suba kagambar banget. Nak luung masih berasa yang apa? Cocok, nika cocok. Benak sugih baca cocok. Benar, benar. Iya, ngisin munyin waning Madé Banu. Iya nak ketunan, atau tuna, atau tuna masih kopo. Iya rasa ya apa? Luung masih. Nek, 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 malu, Mat. Beli sing ya magetik kén satwa. Iki berarti. Ada raos Nyomané busan, yén cening nyak ngajak wan cening Jero Gedé Batur, luung dané nak sugih, ribuh arta brana, luung masih tu, tu benar sang. Patut niku, masakan sugih. Men jani ada lantaran raos Nyomané, yén cening nyak ngajak iwan cening Jero Madé Danu, dané nak lacur, luung masih dija ada luung né nak lacur. Nang kena-kena malu to. Di bisa lé melacur. Nang, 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 nyumin raos Nyomané jebok. Misalkan bapa nyatwa kabeh. Ben kok bapa nyatwa yang. Yén ning lakar doh mamatua kaping dané Jero Gedé Basur. Dané nak wibuhing arta dané. Arta brana. Wibuhing wadua. Suba kanggoang désa. Luung yén nasihat bapa. Nah, kaping ning wani déwané. Iya nak tuna kabeh ngatepan. Dari dulu iya masih buka nang iya nih. Nah, stop. Stop dulu tadi itu. Yén suba nak lacur, dah tutup ah, ya. Amun suba lacur, jangan bangka. Oh, jangan kremasi ya, kan. Jangan apa. Iya, ada unduk lacur ben luung. Dah, yén lacur luung makejang, anaké lacur. Eh, patut bisa. Asal suba lacur pasti jelék, angkal sing ada nanya lacur. Yukti tersimpan kadi maos beli titiang ipun Gedé Basur. Yén raris leres saé titiang saha moyang. Ida bani bandana ten sida antuk titiang aturang ring palungguh. Sakémaon tresnanipun pianak titiang. Tunas titiang mangkin mrika. Mangda sida beli, sida tan sida pinakin yukti beli madaging. Nah, titiang mawatah sida nampil pasuécan. Nanging sangsing laku liu ngatua, réhning suka duka alaki rabi, ning lakar ané nganggo, bapa ja lakar sing ngobah, bapa sing ngogok-ngogok, suksera kabéh nyén tresnan, ning jani kurang bapa. Tangi Jero Gedé, mapastika Jero Gedé kanggo mantu niki, Sukasti yén moni bebaang, mas pipis, adem rana, STNK, sami sampun katut. Ngéné. Wong mangkiang uli-uli. Sakéwala kéné. Téh, sing ja lakar nyangkutin sida. Sing né lakar tiang ambil. Yén liwur demen kén kasugihan. Néh, cek aba kasugihan wong déh. Kanti mangkin aja awibawa. Titiang. Mirip yo lek, nah. Nggih, minah. Do mapan ada kuluk, do pan-pan itu. Di mana? Do hutanin, nah. Di mana? Kuluk, kuluk nika mawinan sapuniki. Nah, jadi bang, yo nyatua malu, nah. Di mana, di mana? Nggih. Ya. Nggih, sami kami niki. Pecek bola mentah-mentah. Nah. Ini nyatua malu, ya. Apa nih? Nah, cening Dirga. Masa dadi kanistan bakul, angon cening. Kita wonten kita. Anak asur ngumpul dan mabuk itu masih kurang. Ini teh bakul karena bunga lamun menjadi sehingga ada lain sangkani poso cari mabuk menabung aja. Pang sida bakul menjalan ayat. Nah, jadi bakul pemudih. Réhning suba suud sajan yén paida apa dadi cening. Kuluk raos fokus reja widiné tekén kuluké mawastu cening ngantos sida magatan. Iya, lu Sukasti. Nah, dini marasa dan kita jadi cening jadi katuran batu ya. Marasa mirip raga kita kena cening réhning suba marasa yén cara metuang menang. Sudah cuma hukuman dan yang mana kita cening jadi katuran batu ya. Pada tepang sané mangkin, wénten pitutur Ida Anaké. Melakukan. Cening, cening, yén suba cening I Déwa lakar majalan, yén suba tinah. Jero, duweg panak kuluk ngonto. Bang, kasela di bukti, nista kedong. Yén suba iraga ngalih, ngalih, ngalih. Sakéwala ulian ngalih, maka, maka, maka. Ibu cara jani ngaku-ngaku. Alah, aku. Alah, tanah kéwala, tanah né ajun. Yadiastun, kaluwihin panaka brana sing ada hasil. pada nak ngabuku. Nawa-nawa bidang ide. Tuah kali sampun nika menawi pemeriban. Ampurang kan sampun nika. Nah, ya, nah, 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 nah. Nah, yang jero. Pedalem to, nah, jemak to, nah. Wéh, apa sing terima? Apa ya bukan? Nah, cening kita, buka baos nak lingsir, bacén anggon nyabat, bunga anggon wales, sing kéto né madan jelék, jelék apa kanten sekala, kala dini sekala, soalnya kawan. Nah, jadi suba jani pada sida galang. Cening suba kecatu karmayang tekén lelaman. Nah, jani lan jani mupi dab-dab. Nggih, cening Sukasti. Lawakan jani. Sukasti! Gas-gas Nyai gedé di Gedé Basur, eh. Mirib Nyi suba andel dapin padéwék kan aja makejang. Sangkan Nyai bani, juari Nyai, dap anak liu nyongain anaké buka Gedé Basur. Lagi malantos. Yén niti karon sing sida nyangkutin anak buka Nyai. Duh kapan anak lén lakar prasida nyangkutin Nyai. Cutet Nyai mati. Wah, patuh bisa. Ya. Udah makan kok gitu nih. Iya, namun niki kegaduhan sira dané Jero Gedé Basur ngawang-ngawang bidang di mana kamu. Soalnya sampun rasa tresna itu Sukasti sampai. Iya, dadi panyidih tiang anu. Melang iya pelihara. Iya, nak bro. Rasa baik, wah, iya belanja deket apa dikumpul ini. Iya, lamian yang pun iya, luwih dadi biu. Iya, dadi panjang menggal, iya, dasar patut beli nih, harga sedap ya, bang tadi lu, dasar anjir, mana yang gitu. Inggih, titiang nyuksemayang pisan ring sakolédang beli, duaning sampun sida mangkin jangkep pianak titiang sareng pianak beli. Sakéwanten titiang nunas ring Palungguh Beli sada yatna, duaning kadi asapunika kanjeng raosipun Gedé Basur, pastika janten ipun jagi pacang wénten makaya, makaya nénten becik. Kasika wiyana, kasika panca bayu. Dadap, iya, widi bedakan. Ngiring, ngiring, ngiring. Ha, ya, ada. Nah, mana titiang aja. Dah tolak mentah-mentah itu jangan. Tapi mangkin pamargi niki. Benar. Ya. Sangkané ada anak bani kapining I Gedé Basur. Jani-jani lan jalanan aja oké ké. Wadah prasida aja makejang ke pang bangga. Wadah patut pamargi nika. Santukan mak wénten nama wastan Darma Weci, Darma Satu. Mangkin gelar Darma Weci, pantan pocol melajah. Né madan dasa aksara sabada ing lanang sing wayah. Nah, asané nyungsang sané margiang mangkin santukan ketolak mangkin tresnan. Oka duéné ngiring titiang mangkin. Wéh, jeneng malih kita anak rauh. Punapi tadi? Duh, ben rauh. Ning, di karon, ning. Punapi? Lacur pajalan apa, ning? Lacur. Buéna dap anak liu apa main, ning? Dap anak liu ya jak ngédénang tunangan kapining bapa. Jadi olah ini. Mangkin, mangkin, mangkin. Yo cening sumanang saya. Tunggu cening mulih. Pengadang pocol, ada apa sakti. Pocol. Aduh, ampun, apa sih, Dok? Sing idang. Dulu ya, dulu kan kita orang yang mati, ada yang mati. Mati. Tuh, kénten pinunas anaké alit. Punapi angkit aja migayo nang mangkin. Ngiring mangkun, mangkin tuh anoga, jelék uli anoga, becik uli anoga. Punapi angkit tuh. Jero mangkin mapikayun niki. Kasuan, kasuan jani, kesatian, kelompok. Karena kenone nagih mati né jani nah. Nggih, wantah patut pisan. Titiang kénten. Yén mati pianak benone, beno sing léak panak. Mai panak malih. Cai lakar. Wah, titiang. Pianak. Wah, titiang demen, Dok. Okan jero. Yén cai anggon beno panak, lai kilo cing amah awai. Pada. Lut berjati. Kata nak sakan kalau. Boyo, boyo, boyo. Yo, jeneng Semarang saya. Dane jani juta. Yang apa rumah. Jani bang pelakan nangkil. Konsep none. Udah. Nggih, yén asapunika, titiang ring mekel di jero. Durusan mangkin jero gedé punapi entuk. Ah, banyak sukasti. Ya, oke. Kenal. Demi sumana saya, monyong. Pokoknya enggak, mentah-mentah. Jero gedé banyak lah, nang dewata lagi. Nah, jadi kenal ini. Kenal. Ya. Reja mati ke. Oh, inggih. Terus? Rumah 6.30 ke kenal. Inggih. Ya. Cok kadén kena, ngono ya, jero gedé, yén duka jero gedé pecah nyah ati jak sining-sining. Wah, pasti suba kalada, sang mas ngane madan mati. Jero kadén sangah cucuk. Nah. Cok siap-siap ulun kalung. Oh, nanya lo ke sandi kalau. Ega Dewa Surya Bedé. Duka tak Bramantya. Bramantya ulun pondok. Inggih. Raris, raris. Setra Mahabocana. Amado sang cucu. Sekebedik uli di batis, uli di cokor, nak pesu bulu. Kal napi ja pinados, dados nyuti rupa kambangan mangkin. Raris dané manatama. Tunggilan sampun sané mangkin. Bayu sami. Raris manunggalang suku. Magambahan atur manembah laut manuding wayahnya lek ketangkal. Wasi! Ira Jero Gedé Basung sampun sinarkas matuan raksasa. Ayo, ayo. Setrajadi. Sang Hyang Iswara, pasung anugraha. Sang Budi. Aduh, aduh, balik nasib. Ayo, bangun, bangun. Aduh, sini.